Salam. Untuk menjaga kesehatan kita bersama sesuai dengan anjuran pemerintah, gereja mengimbau untuk tetap mentaati 5M. Terima kasih. Horas matuhita saluhukna. Sude parhalado ni huriata. Pasaton selamat hari Minggu Tuhamu sude ruas. Tarlumobi nama dohoti par mingguata di bagas tabe marhite live streaming. Adorak sotapuka par mingguata dengan mahita martangyang di bagasan rohat tabe. Amen. Tapasonang marohatta, tapuk kama parmingguota, marhite ede, siap buku ede, nomor onom, ayat 1 ayat 2. Jongjong mahamu diinganat tabe. Marhite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tu adopan ni Jahoba, si topahita. Ay ibana do di batatta, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martangyang mahita ale amanami na di banwa gijang disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion
asa disegai aka ulaun ni sibolisi sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai asa unang terpedem hami di bagasan dosa alai asa monak kami saha rodi ujung jala asa mardame hami saleleng di tanoon pai masahat hami Tuhan uluan nasora sudah marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredde mahita siap buku edde nomor 31 ayat 3 dot ayat 4. Tangihok kamu mapati ni debata imasian patik palimahon dohot lapatanna patik palimahon iko pasangapammu do naturasmu asa martuaho jalaleleng mangolu di tano nanilehon ni debatam diho dia do lapatan ni oddo iko dihabiari rohatta di bata jala iko kolong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natoras doho mida akarajata rodi akana tua-tua dan jadi parota rimas nasida iko patudo hita jala iko holong rohatta tunasida siolo adonasida jala sibubuto do rohana atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu pati mi amen. Maredde mahita siap buku edde nomor 378 ayat 2 dot ayat 3.
Tatopoti madusata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata namarasi ni roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Mana pigahali hami roh tujolom. Huhilalala hami riko do asin ni roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopok kami tungna jok do hami manibil sian akadalamu nabadia songot biru-biru nalilu sayunang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami aidang di halomon roham hamatean ni akka perdosa alai hamubaon ni rohana dolomon ni roham asa mangolu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalosion nami marhite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahotma asini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogon ni todi parbadia asa tarapul situ turohanami majoho asa patun tigor jala daulat marpangalaho bahen hasangapon digoarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah nunga di arsahi ho ahu marhite-hite sian akka dosam jalan nunga di lojai ho ahu marhite sian akka hajahatomu au tutu au sadiri manalesai pangalosim ala hadirioku jaladang behu paingot-ingot akadosam hasangapo ma di debata na digijang hudul mahamu marede mahita siya buku edde nomor 458 ayat 3. Mana
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di sada Korintus sia mamukasian ayat 10 sahatu ayat 20 tajahama marsoris-sorin ai molo huhatahon barita naulii dang hasurungakui utaku hiaddoi marjia doau au sohu baritahoni apeon tu au tohonai asa ahado upaku odo di nama maritahu barita naulii au sohurugi hamu asa unang hupangasahon huasokku di barita naulii ai atik pe malua au sian saluhut nai hupa tutoru do diriku tutoru ni saluhutna asa tumorok nasida hutogihon nagabe songo Jahudi doau di akka Jahudi anggiat hutogihon akka Jahudi diaka naginonggoman ni patiki gabe songon naginonggoman ni patikiyau nakso tutugi nonggoman ni patikiyau anggiat hutogihon akka naginonggoman ni patiki asa hutogihon akana somar patik gabe songon na somar patik au di akana somar patiki alai dada somar patik au di joloni debata tunggi nonggoman ni patik ni Kristus doau dia kanagale gabe songon nagale doau asa hutogihon akka nagale hupahobar do diriku tu sasude anggiat hupalua nang godeba alai salhunai huula ala barita nauli anggiat doho tau partohap disi ola nima sahana martua do na tumangihon hatani debata jala na upeopsa amen marede mahita sebuku ede nomor 140 ayat sada dohot ayat tolu tahatidak ko maha porsiaw tay songon na ni hatidak ko ni dongata saha porsiaon di sadok portibion ra mahita madok
Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, natu mo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah, nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya toddi parbadia, andorak so habubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru. Dung ditanom, na mula mangulu do diari patuluhon, na naeng manaik tu surgo lahu hudul, tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na so hatu dosani, di sima ibana, pai mamula sogot tu tanoon, manguhumi hala na mangolu, dohot na mate. Au porsea di toddi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akka na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangolu sogot daging, nihala naung mate, dohot di hangoluan naso rasuda. Amen. Tabegema titing di huriata. Tikting di huriata Minggu 7 Februari 2020 sada. Naparjolo tema minggu. Sadarion ima minggu seksa gesima dohok tema Jehovah do hagugo otta. 2 Pandidion nabadia. Sadarion minggu 7 Februari 2020 sada patu pauni huriatta do Pandidion nabadia di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10 WIB. Ia nakotai ima Edith Mikaela Mauli Boru Tobing, anaknya mata Edward Parningotan Tobing, inata Elfrida Oktaviani Boru Sitorus, sian sektor Satahi. Napatuluhon ruas namonding. Na di hari Sabtu ono Februari 2020 sada nasalpu nunga mga rujung ngolu amata Mika Okto Tampu Bolon, umur 40 tahun, alamat Jalan Bintaro Rosalia, sian sektor Sauduran, tu odean sadarion Minggu 7 Februari 2020 sada di TPU Tanah Kusir. Tatanyakon ma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggalhonna. Opat acara pangapulion. Hari Minggu 7 Februari 2020 sada pukul 10 pitu web di Patupas sektor Marsada dohok sektor Satahi do acara pangapulion marhite Zoom tu keluarga ima sada keluarga Situa Mervin Panggabean, inata Hertina Borusilaban, siala naung jumolo moding na tua-tua nasida, ima amang Situa Buha Hasiholan Silaban nahinan. 2 tu keluarga Nyonya Pitaria Simarmata Borugultom, siala naung jumolo moding amang Dr. Andes Waldo P. Simarmata. Napatuluhon tu keluarga Bistok Simanjuntak, inata Situa Riri Boru Simarmata, dohok keluarga Bonar Situmorang, inata Rulita Boru Simarmata, siala naung jumolo monding na tua-tua nasida, amang Dr. Andes Waldo P. Simarmata nahinan. Napaopaton tu keluarga Budi Manurung, inata Leli Boru Sitanggang, siala naung jumolo monding na tua-tua nasida, ima Nyonya Tiomina Sitanggang Boru Limbong.
5. Seksi remaja. Sadarion Minggu tanggal 7 Februari 2020 sada naing ma di patupa witok perdana tuaka yanakota remaja. Pinanggido ba tu akan atoras asa doho memotivasi akka yanakota remaja lau mandohoti witok on. Jadwal bui mata jaha di warta cetak. Napamonopon seksi perempuan. Hombar tu program seksi perempuan rap dohot seksi pendidikan naeng ma di patupa pembekalan konseling dohot perlawatan. Ima parjolo di hari Rabu 10 Februari 2020 sada pukul 10 todu WIB sahatu nasidung. Napaduahon ima di hari Rabu tanggal 10 Februari 2020 sada pukul 10 tolu sahatu nasidung. Ima pembekalan di patupa marhite aplikasi Zoom maksimal peserta tu 100 halak. Pengajar Pendeta Marudut Manalu MTH. Pinangido tu sude akka anggota seksi perempuan asa mendaftar. Jala pembekalanon terbuka do tu akka parhalado nang akka anggota sektor dohok kategorial na asing. Pendaftaran peserta ima tu sekretaris SP pertama Vera Simorangkir HP 0813 188 4898 dohot Amelia Panggabean HP 0812 9165 000 Boima tajaha anon di warta cetak. Papituhon Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Rabu tanggal 10 Februari 2020 sada di Patupado Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nama ringanan di Sopomar Pikir. Utusan sian HKBP Resort Kebayoran Ima Pendeta Timbul Sitanggang Situa Nyonya Riri Simanjuntak Boru Simarmata dohot Nyonya Karolin Siahaan Boru Hutapea. Napawaluhon kegiatan peribadatan. Mangida kondisi pandemi manang penularan virus COVID-19 sia namasa sahatu saunarion nah semakin bertambah meningkat di pabotohon ma. Nah parjolo mulai sadarion Minggu tanggal 7 Februari 2020 sada permingguan di patupa marhite live streaming alai dang adong ruas narotu gereja sahat mai anon tu tikina tino tuhon muse. 2 partupolon dohok pamasu-masuon boido di patupa dohot kehadiran anggota keluarga inti masing-masing dibatasi 20 halak per keluarga. Napatuluhon akkabona tahun kategorial manang sektor boido di patupa marhite virtual narotu gereja maksimal 10 halak. Napasiahon kegiatan Paskah hari Rabu tanggal 10 Februari 2020 sada nunga dimulai renungan prapaskah. Jadwal kegiatan Paskah tahun 2020 sada boi mata jaha di warta cetak mingguan 10 selama ulang tahun hari hatu tubuh. Parhalado dohot ruas ni huriata pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh. Dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Ima tu sude ruas ni huriata na tubuh manang marbagas di tanggal pitu sahat tu tanggal 10 tolu Februari 2020 sada. Saya tu hafta mana masu-masu molotung adong ruas di huriata na sotar surat dope guarna di tikting nama ulang tahun di paboa ma tu ganup situana di sektorna manang tu sekretariat. Naparpudi aka tikting naso jinahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha
songonima sahat ni tikting di huriatta di bagasan minggu sadarion taingok bema manangikoni tujolo ni tuhatta. Tabegema korsian seksi paropuan marhite-hite virtual. Berlomba
Taudutima maredde mahita siap buku ede nomor 117 ayat 1 dohot ayat 2 jala tapapuma peliata di bagasta B. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Dihamudamang dainang haanggi ng pinaribot pe. Natongon madohoti parmingguanon nuaing dito nga to nga ni bagas tabi pasahaton nami mahatatabi dohot horas tuhamusude horas badihita sa luhut na tangihok kamu mahata ni debata jamita di minggu nabadia sadarion minggu seksagesima namarlapatan ono puluari di joloniari haheheon imana tersurat di buku panurirang Yesaya di bidu 40 ayat 27 sahatu 30 sada songonom mapadokna disi pai huti-hutamuma boasa madohonommu ali Jakob jala didoko ali Israel bunido dalanku maradopon Jahoba jaladang maruliuhu mau siad debatakku atehe dang dibotoho manang dang dung dibegeho debata sa liling-liling na do Jahoba sitopa akka ujung ni tanoon dang ululuja manang dang madate ibana jala dang hadoduan pikiran nai ibana balik mangaleon gugu tunaloja jala di pargugui situ tu akanaso margelok loja pe akka duli-duli jala madate jala tersuladit
akka namar daging natabos. Alai akka namar haposan tu Jehovah. Maruli hagogon mardapot-dapot. Gabi marhabong nilali lau manaik. Marlojungi nasida dang ulu loja. Mardalani nasida dang ulu madate. Ido sahat ni terpuki. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Bui dohonota. Sudi jolma nasana mangulu na tinopan ni depata di Portibion. Dang adong nalias sian akka hamaolon parukilon manang hasusaan. Idu asa torop halak akan nabisuk manggobarhon taringo tungoluon tudus tu parao natongon manaripari laut nabidangi. Disan adong galubang, adong haba-haba manang alugo na macay gugu. Nabui manodong jala rongom tu kapali. Manang hatana jepek nisi dohonom ma. Dangadok kape na diguari laut, iya so adong jupang desi galubang manang haba-haba. Los ima sada tudosan na taringo tungoluon, so nanidok nakin, dang adong ngului nalias yan akka hasusaani, nalias yan akka paru kiloni, nalias yan berbagai-bagai masalah. Nata adupi dingulut tabi tukpe mungkin berbeda satu dengan yang lain. Hamu kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus Yesus. Au surara husuku tu hamu manginang hita napungudi soren dumobi dia kadamang dainang nama dohoti parmingguonon ditongan ni bagas tabi behatu tua manginang dung dohamu mangadupi akaparukilo dingolumu ra dohonomu maalus nani sakua dosa ini ba amang nasopola do pina buah-buah imara dohonota jala porsia duiba songon naniduk nakin dangadong nalias siani. Damang dainang haanggin ng pinaribot na marparsaura di bagasan Tuhan Yesus Kristus tudus tusido gobaran na naing idauta taringo tu namasa di bagasan turpukon na parjulo sahali hamuak kadongan bangso ni debata na pinilit nai tongon di bagasan na tarbuang na sida. Jala di tonga-tonga ni habuangan ni dipakilalahon na sida naung ditadikot debata na sida. Naso ditaili debatabe akka hoy-hoy na sida akka pardangolan na sida sadok pakilalaan ni bangsui nunga madate. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus ala pakilalaani pola didok na sida na suadong beulaning huaso hagugoon ni debata songo di mulanai hamua kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Yesus Tuhata boy doranang pakilalaata nang hatata sipata madok nasalpu ruar sian satabi pamangata uju mangadupi akka parukilon di tonga-tonga ning ulut tabi lumobi di masa partikian waeng dangadong lias si tananggo sada
sudedo marpangotak hajol mauni alani pandemi ima virus coronaon. Hamu kadongan na hinaholongan torokdo namar sahid jalabakan adong dosa hatuna aguan hosa alani namasa wabah COVID-10 siaon. Buidora diaka na mengalami pangotak ni COVID-10 sia lumubi molo adong siya tonga-tonga ni keluarga nagabe aguan hosa ala ni COVID-10 sia bidia doho Tuhan naso adong doho naso marhuaso doho boasa ikon aguan hosa boasa ikon masa sisongoni. Nah hamu kadongan na hinaholongan namar parsaurat di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasa turpuk jami taon di hoi-hoi ni bangsoi dohot dia kaholso-holsoi dia kapakilalaan nama datei nama hewi na dipakilalahon na sida saisongon naso ditatap di batana sida turpukon marhite panurirang jesaya madok takas di bagasan jami taon songonon ate hedang di botoho manang dangdung di begeho di batasa liling-liling na do jahopa sito pa aka ujung ni tanoon dang ololoja manadang manang madate ibana jaladang haduduan pikiran nai artina disi hamua kadongan songo dia waso hadirion di debata sian mula ni panopau ni songo nido rudi saliling ni liling na dang marhaujungan nah hamua kadongan na hinaholongan molopedia dopi aka jolmai aka parukilon aka sitaonon doh ragam ni aka namasa marhiti jami taon ditogihon hita luhutna hamuda mangdainang na poso bulung nang saluhut na hita na tumangihon jami taon nuaeng asa naing takas asa naing takas situtu marhaposan tu jahuba madok jahubado hagugu oku. Nah hurian itu hatta laos dipatuduhon di jami taon naing patu paon di debatama haluaon holanon di bagasa turpukon di doksongonon au surat tabain gabesada sukus-sukun akaise do najupangan nataruli diha guguon dohot haluaon manang tadok namar dapot-dapoti diha guguon namar dapot-dapoti ima jepek do alusna aka namar hapusan tu jahuba. Nah jadi didok akaisi do namaruli haguguon namar dapot-dapot alusna ima halak namar hapusan tu jahuba. Nah molo si Paulus takas doi di hati dakon jala diha nguluhon ibana marhite padohan dihagaleu kiduau margogo dihagaleu kiduau margogo artina disi dinania dopanna akaparukilon naborati disido dipakilalahon ibana padonganion di debata pamonakon ibana mamulus parukilon naik. Jadi molo tenang-tenang do ibana rupani dangadong galubang dangadong haba-haba dangi songo dia mai menikmati suka dan duka dalam perjalanan hidupi. Nah jadi didok nakin takas panidangyoni na nidok ni si Paulus dihagaliw kidwaw margogo. Nah hamu kadungan na hinaholongan namar parsauran di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Buido maragam
nang di tonga-tonga ni ngoluta pangatusion marnida namasa natabulus di tonga-tonga ni ngoluta be naso apala domutu rohatta manang tadukma marhiti akka tangtangan akka ujian manang parukilon rupani adung doi songonon memandang bahwa itu adalah positif. Nah, jadi di pamanat ibana bahwa apa yang dia hadapi itu ya adong sisi positif. Nah, jadi adong hikmat sian aka nabi nulusna jala molo masa si songoni di ngoluta lau songoni panidang yota bamauliate ma ido dada sude aka parukilo na tabulus mabuak kita tu hamagoan dang sude aka sahit mabuak kita pitor tu hamatean. Nah, jadi di semua perjalanan hidup di dalam duka maupun suka adong didok hikmatna. Jadi buido siani gabi marsiajar hita lau patuguhon rohatta nang hapur seot tapi na mangihut adong doi mangadu pihak kana masa mangasahon pikiran doho tutok-hutok alani i molo dang sesuai pitor madele maibana pitor frustasi maibana. Nah, jadi buido ya dong namasa di tonga-tonga ni portibion jalan mangihu muse adong doi na pitor baru mutungut gelisah busi saun. Nah, muak kadongan na hinaholongan idua sadidok nakid di patujului dang adong nalias manangise pe hitaon nang ausa diri pe nakita saluhut na sian ragam niaka paru kiloni idua sadidok si hamonak konot tado akka paru kiloni alani didok dedetai atong say paralohon ma hapor seaumi di pargugui de batama si partang yangi. Nah, jadi ikon paralohonot tado hapor seautai namangihu muse hamuak kadongan nahi naholongan namar saur di bagasan Tuhan Yesus Kristus laos marhite turpuk jami taon laos boidoi nang hadumuanna tu pengalaman ningoluta be misalna di tonga-tonga ni ganung rumah tangga bui dua dong aka parukilon alanido bolo halak batak takas doi paingoton aka suduk na uposo dang adong halak na tamat di rumah tangga. Jadi selalu belajar jalak kada tumua perak kada mangdainang na tubigi jami tahun ruaing bui durata parhatopo ti rohat tabi bahwa namar rumah tangga didok dang adong na tamat boasa ala jodoi saya dong rupani aka hamaolo na jupang desia keperbedaan dohot akan na asing alaidang gabi ala berbeda pikiran berbeda selera gabi selesai tidak. Nah, jadi didok bui dui di tonga-tonga ni keluarga pe meragam hamaolon nang dia kapar karejua pe bui dua dong akatang tangan na bui adu patta alahidang gabe madok atung bolosongoni mulu adong do paru kilo disi dang mangula biau dang karejo biau tidak. Nah, jadi didok nakin di rumah tangga di par karejuan pe manang di dia pe tahe na bui dua dong aka paru kilon dohot aka hamaoloni alain waing marhite jami taon takas mahita dijung marhite turpukon hamu amang dohot tamu akainang asa marsinodang ma hapor seautai makapor seai Tuhan debata pargugo naso hatu dosani unak sumurut kita sian parsauran manang hapor seautai tu debata odo sada dilema di bangso ni debata na somarningot akapabainan ni debata di sepanjang sejarah sian namasa perjalanan ni bangso ni debata dia kaupu nasi dan ajulo ruar sian Mesir padongan yon di debatadoi di patupa si panganon manna di nasida
di pardalanani alai alaso domu turoha nasida marungutungut ma nasida aidang diatusi nasida ahai ido asa didok manna merlapatan manhu ahadoi apakah ini. Jadi manna marharuan san hata manhu apakah ini ahadoi ima nanidokna. Jadi marungutungut nasida disi lausido nuaing hurian itu hatta namar saur di bagasan tikion di papos de bataro hatta marhite jami taon ima molonai kita jupangan di haguguon taruli di haguguon namar dapoti didok di jami taon jala ido unokna marhaposan ma tu Jehovah unang marpangusad dia tu pikiran unang marpangusad dia tu gogo manang tu portibion alai didok marhaposan ma holan tu debata ai na marhagugo di portibion adong do batasna sada contoh tabereng di ayat 30 didok disi adong hata doli-doli jadi bolo dihalak batak molo didok doli-doli patuduhon hatogoson hagogoon hasigapod doi. Jadi di situ petong semangat gugu lau mangalaka dohot tuaka parkarejuan na asing ibarat ni au surah adong perusahaan sada inganan parkarejuan membuka lowongan kerja misalnya menerima karyawan ninna misalnya tamatan katakan sarjana S1 nah tukso dibae di si umur misalnya 25 tahun atau sampai 40 tahun dangi misalnya Roma sian umur 25 tua 40 mabain lamaran laus Roma muse sarupa godangna umur 45 tupi 70 nah dia do jalonna pasti akan nater muda dua tong. Nah, dang nama dok na somarguna kada tumua tokka dang nai. Karena di dok nakin adong sada tu dosa di dok songonon. Lo japia kadoli-doli jala madate. Jala tersuladit akan namar daging natabos. Doli-doli patuduhon. Na bersemangat dope na jupang dope di sigogo alai tongdo dipakilalahoni na luja. Dipakilalahoni roha na madate. Pola didok nakin perdaging natabos na belga yang kekar begitu alai ulu dui loja jala ulu dui madate atong ise do na so ulu loja ise do na so ulu madate dangido debatamu wal ni hagugu oni nasa na marhaposan tu Jehovah didok tuduson pidong raja wali tarbarita do dilihat portibion songo dia hadirion nih raja wali. Jadi didok diturpukon songo pidong raja wali nama naik gabe marhabong nilali lau manaik ninna. Jadi pidong raja wali didok doi sada pidong tadok ma ibana rupani na mampu terbang begitu jauh marhite hagugoon ni sayap jala na mampu ibana lau songgop pe dangi sian gijang topu ibana songgop tutano marhite kekuatan hagugoon ni si majojakna manang patna. Nah alami ido didok di jami tahun hamuak kadongan namar hapusan tu Jehovah gabe duson pidong raja wali maibana aha pena masa dangulu ibana madili paru kilon doh sitaono penania dopanna dangulu ibana madate ayadong do Jehovah na gabe hagugoon na alani hamuak kadongan nahina holongan saluhut na ruas ni huria damang dainang natongon mengikuti parmingguan on siat tonga-tonga ni bagas tabi di situasi
pakilalaan natabulus nuaingon anggiat ma hagugu odoh semangat nai baru namar dapot na sian Tuhani jalo ota syarat mutlak didok ikon rade mahita marhaposan holan tu debata atong di pargugu itu hatta mahita mamulus aka partikian di masa-masa sulit songon na taadupi nuaing ala pandemi COVID-10 siaon gabe si parmonang dohita molope ikon taadupi aka hamauloni ay disido jupa kita haguguon ala tabain debata nagabe haposata debata ma nama masu hita martang yang mahita mauliate madiho ali Tuhan debata naung takas mamakulingi hami marhiti hatam sadarion didoko ragam ni namasa hape adupan nami di Portibion ragam ni parukilon tuduson parao nama modus laut na bidangi gudang disi galubang gudang haba-haba naro manodong kapali alai sahat tujuan ido pakirimon nami molope hubudus sami Tuhan masa-masa sulit di partikianon ala pangotak ni pandemi COVID-10 siaon Tuhan jupangan gugu dohami dohot akarwasmu naung tumangihon hadami ala di jauho dohami unak ku pangasaw kami pikiran nami unak ku pangasaw kami Portibion alai holat tuho mahami marhaposan asa taruli hagugu kami namar dapoti ali Tuhan debata pasu huriam pasu akapakobasion pasu saluhutna aka namar sahiti molotunga dong siat tonga-tonga ni ruasmu songoni apulamu aka namarukil namar sita ononi siat tonga-tonga ni sudi ruasmi asa maruli nasida dingulu namar lasderoha tu akatiki nanengro sesama dosa nami Tuhan mangasahon Yesus Kristus martangiang hami tuho amin hurian itu hata tapuji ma tuhata marhite namarede hita sian nomor 476 ayat sada doh 2 laos tapasahat ma piliata tu ulau pangubation manang kesehatan HKBP diganu parmingguon diinganat tabi marede hita Dada
Tatangiakon mapeleata ali di batama nami na di banua gijang hodo haroroan ne saluhut silehod-lehod dadenggan dohot nasau di bahasa na mauliutus hupasahat tamima sian na niliw mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silolomi tuhami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Sadohot guguki udi saluhut artaki upasahat itu asa satu Aliama namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say rom maharajaumu say sauk malomo ni roham di banua tongau songon na di banua gijang leo matuhami sadarion hangolua siapari sesa madusa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami unak kami tugi huntu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homadamena tutodim. Amin. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan ta Jesus Kristus nung ngasipul parmingguota di Manugoton bahasa Batak toba hamis ya tonga-tonga ni parhalado ni huriata pasahaton tu tonga-tongata horasma dihamu saluhudna mauliate.